Atu hi Bawipa nih innka nan Khrihfabu sinah a voi hnihnak a rak ka on piak a si. Kai lawm taktak. 2019 ah mino zong nih nan rak ka sawm zarhkhat chung hika biakinn ah hin chun he zan he caan hmannak kan rak ngei ṭi hna. Atu ah le kan nu le hruainak in thlacam rawh-ulnak in nilini zan in Bawipa nih a kan thawkpi i nihin chun tiang zong a hram in a line dongh tiang Bawipa nih tlamtlinnak a kan pek caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tutan ah hin kai lawm tuk hringhran. I voidang ah cun Khrihfabu dangdang zong nih thlacam rawh-ulnak ah hin an rak ka sawm lengmang tawn. I chun hi cawnpiaknak in caan ka hmanmi ka hmanpi tawn hna. Sihmanhsehlaw khua ka ruah lengmangmi cu minung tampi hi hi zei hi dah ka tahchunh lai tiah cun kanmah tein nga sio khi kan huam lo. Sio ciami khi cu kan duh ngai. I tutan ah hin ka thinlung ah ummi cu ha nga sio cia pek lengmang nak cha cun anmah hi sio dan chimh ve ahcun a ṭha lo maw ti kha ka thinlung ah a rak chuak. Mah caah tutan cu chun zongah nanmah pumpak hrimhrim thla kan camter hna. Nanmah pumpak hrimhrim Pathian bia kan relter hna. Khakha kanmah kan um lo tik zongah nanmah pumpak in thlacam rawh-ulnak caan nan hman tikah nan hman khawhmi a si ti kha hika hmun in thazaang kan pek ṭhan rih hna. Asiahcun Baibal kan kau hna lai. Rom dal 7 caang 15nak kha ka rel lai. Rom cakuat caang 7 dal 15. Rom dal 7 caang 15nak ka rel ko lai. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A timi cu ka tuah duhmi hi ti ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo ti ka nolh ṭhan la mu. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna ti. Hihi Paul nih a chimmi si. Paul hmanh nih ka tuahmi hi kai fiang lo. Tuah ka duhmi kha tuah loin tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna tiah ti. Paul hmanh nih a tuahmi hi ai fian lo a si ahcun nihin ah nangmah le keimah zong hi kan tuahmi hi kan i fiang ngai ve maw? Kan i fiang satsat ve maw timi hi i hal hmanh u sih. Caan tampi ahcun tuah kan duhmi khi kan tuah lo le tuah kan duh lomi tu khi kan tuah hna. Cucu Paul zong nih a rak ton vemi khi si. Cucaah ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna tiah a ti. Cucaah Paul nih hika hmun ah a fiantermi cu sualnak cu thlarau thil a si ti kha a fianter. Cucaah khattelei kan chim si cun ka sual lai lo tiah kan ti ko natein kan sual ko ahcun kan chungah hin zeidak a um tinak si ko. Lih ka chim ti la lo tiah na ti. Lih ka chim bak ti la lo tiah na ti ko nain lih na chim rih ahcun na chungah a ummi um ko. Kuak ka zu bak ti la lo na ti. Na zu ko, zu ka ding bak ti la lo na din hi na din ko ahcun na chungah zeidak a um tinak si. Khattelei kan chim si ahcun sual tuah dingah an namtu thil um. Sualnak tuah dingah an namtu thil um. Nena crusade ka kalnak siseh thlacamnak tlang zongah mino tampi an rak ra. An ka chimh tawnmi cu ah thla rak kan campiak an ka ti. Zeidah ka nau le thla kan campiak hna la ti an ka ti. Atu lio thlacam a ka fial bikmi hi a tam bik cu okay, spirits of lust an ti lo mu. Mah bantuk thlarau ṭhalo khattelei in ka chim si ahcun duhhor cuainak thlarau cun hmantlak hmanthlak ṭhalo zoh duhnak te hna video ṭhalo zoh duhnak te hna cu lawng si loin seicho an ti maw zei an ti hme mu a rak rami lebang cu Bawipa nih luatnak a pek hnuah khan an si tawkmi kha an ka ap le ziplock khin ka fim le atu hi kai chiah ko. Sihmanhsehlaw a cheu cu ka tawng bak ti la lo, ka ding bak ti la lo, ka tuah bak ti la lo, video ṭhalo zong ka zoh ti la lo, hmanthlak ṭhalo zong ka zoh ti la lo tiah a ti ko na bu in a zoh ṭhiamṭhiam men um. A tuah ṭhiamṭhiam men um. A ding ṭhiamṭhiam men um. A zu ṭhiamṭhiam men um. Cucu zei ruang ah thlah a si ti si ahcun sualnak tuah dingah a namtu hna thil kha a um ti kha tuchun ah nan sinah van chim ka duh. Khattelei kan chim si ahcun sualnak hi thlarau thil a si ti kha kan i fian a herh. Zaangfahnak tein Genesis kha kan kau lai. Cucaah cun sualnak hi zeitindah kan tei lai ti kha tuchun ah thawngṭha ka chim lai. Sualnak hi zeitindah kan tei lai? Genesis dal 20 Caang khatnak in ka rel lai. Abraham cu Mamre khan Negeb ram lei ah aa thawn i Kadesh le Shur karlak ah khan a um. Gerar i a um lio ah khan a nupi Sarah cu ka far a si tiah a ti. Cucaah Gerar siangpahrang Abimelek nih khan a sinah Sarah cu ratpi u tiah a ti hna. Cu zan ah cun a mang ah Pathian cu a sinah aa lang i Sarah hi va ngeimi a si caah nan thi lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw Abimelek nih khan a neih hmanh ka neih lo i cucaah Bawipa a sual lomi cu na ka thah ko lai maw? Abraham nih pei aa thawh i ka far a si a ti cu. Cu hlei ah amah zong nih pei ka ṭa a si a ti cu. Mah hihi lungthiang tein ka tuah i zeihmanh ka palhnak a um lo a ti. Pathian nih cun a mang ah khan a vun leh i a si, lungthiang tein na tuah i ka kha ka hngalh. Cucaah cun pei ka cungah na sual sual lai tiah a tongh hmanh kan tonghter lo cu a si nain atu cu minu kha a va sinah kirter ṭhan. A va cu profet a si i thla an campiak lai i na thi lai lo sihmanhsehlaw na kirter ṭhan lo ahcun nangmah le na innchungkhar kha nan thi dih lai tiah ralrinnak kan pek tiah ti ka lanhtak lai. Caang 17 caang 18. Abraham nupi Sarah cung i a tlungmi thil ruangah khan Bawipa nih Abimelek inn chung i a ummi nu vialte kha fa ngei kho loin a tuah dih hna. Cucaah Abraham nih Abimelek kha thla a campiak i Pathian nih a damter. A nupi le a salnu hna zong kha an damter hna i fa an ngei kho ṭhan. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kha atu ka van relmi ah khan aho kong dah kan hmuh khawh ti a si ahcun King Abimelek kong kha, siangpahrang Abimelek kong kha kan hmuh khawh. Le hi tuanbia hin zeidah a langhter? Hi tuanbia nih hin ka van chim ti la lo, ka relmi vialte kha si ko. Hi tuanbia nih hin zeidah a langhter ti si ahcun Pathian tel loin ahohmanh nih sualnak hi rak ngol khawh si lo. Amen. Bawipa tel loin sualnak rak ngol khawh si lo. Bawipa tel loin lihchim ngol khawh si lo. Bawipa tel loin kan tuah pengmi sualnak a ṭha lo ti kan hngalh ko buin kan tuah lengmangmi sualnak hi Bawipa nih kan nunnak ah ai tel lo, rian a ṭuan lo ahcun ahohmanh nih an ngol kho la lo. Voi zeizah dah bia kan i kam? Voi zeizah dah bia kan i kam? Hi thil cu a ṭha hrimhrim lo, ka tuah ti la lo tiah voi zeizah dah bia kan i kam? A rau lo. Bia kan i kam mi nih panga hmanh rau lo, kan tuah ṭhiamṭhiam. Cucaah ahohmanh kan si ah, tuchun a rami vialte hna, ahohmanh kan si ah, Bawipa ai tel lo cun sualnak a ngol khomi hohmanh kan um lo. Bawipa nih an bawmh lo i Bawipa nih an telpi lo ahcun sualnak na ngol kho la lo. An ti tawn. Nihin cu ka thin sau lai. Nihin cu ka thin a tawi la lo an ti. An chimmi nih panga hmanh a rau lo, an thin hang colh. A rau lo. Bia an i kam ko. Asinain an tuah ṭhiamṭhiam ko. Cucaah Paul nih ka tuahmi hi a sullam ka hngal lo. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna tiah a ti. Cucaah tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu Bawipa sinah thla kan cam tikah Bawipa ka minung sinak hi rak ka lakpiak law nangmah sinak rak ka hrawmh ko. Ka thinhunnak, ka thintawinak hi rak ka lakpiak law mah le mah uk khawhnak zong hi rak ka zaangfah ko tiah thlacam hna usih tiah Jesuh min kan sawm hna. June thla ah khan kan nupa in Sweden ah kan va kal i Norway nih khan rak kan tlawng ve ko u tiah kan ti caah Sweden kan kal hnuah Norway ah kan va kal ṭhan. I Norway Khrihfabu ah crusade kan nei. Mah cu crusade kan neih ah khan mino a si i Bawipa hi ai tong cangmi si. Bawipa dawtnak zong a thei cangmi si. Amah nih cun thlacam a ka fial. Thlacam a ka fial i zeidah kan campiak la tiah a ka ti. A ka timi cu ka tuah lengmangmi hi ka tuah lengmangmi sualnak hi a ka ti. A ṭha lo ti ka hngalh ko, ka tuah ti lai lo tiah ka ti lengmang ko nain ka tuah ṭhiamṭhiam ko. Cucaah cun zaangfahnak tein keimah thlacam lawng hmanh in ka tei kho ti lo caah hin thlacam rak ka bawm ve law ka duh ko tiah a ti. Mah cun an biakinn cungah khan room a um le mah ka cun kan nupa in mah kan naupa cu thla ka va campiak. A timi cu Mihi ka luatnak hnga ding ca hin zing zongah thla ka cam rianṭuan pah i ka kal lai ah khin motor cungah thla ka cam rian ka ṭuan i ka lawi hnu zongah khin parking ah ka motor kha ka phak i thla ka cam. Cucu nifatin te zing he zan he thla ka cam peng ko nain atu hi a kum bak in si ti ka tei kho bak lo a ti. Bawipa nih a duh lomi kha ka zoh. Bawipa nih a duh lomi kha ka tuah ko ee. A ṭha lo ti ka hngalh ko. Ahohmanh nih an ka hmuh lo zongah Bawipa nih a ka hmuh ti kha ka hngalh fawn. Luat le ka duh fawn. Luat le ka luat kho fawn lo. Ka tuahmi a ṭha lo ti ka hngalh ko buin zei ruang ah dah ka tuah peng? Keimah le keimah hi kai fih a ti. Mah ca cun zaangfahnak tein keimah thlacamnak lawng nih a zat ti lo ee, thlacam rak ka bawm law tiah a ti. Luat ding ah ai ready tuk. A si a vang cang. Amah le mah kha ai fih ai calh ti lo. Bawipa nih a zaangfah. Thla kan campiak i Bawipa nih luatnak nganpi a pek. A luat hnuah khan ka hal. Tuah duhnak na ngei ti maw? Tiah ka hal le Bawipa nih a ka lakpiak cang. Ka thinlung a thiang tuk cang. Bawipa thawng ka luat cang ee tiah a ti. Nihin ah hin biakinn ah kan rak ratmi hi Pathian he pehtlaihnak ngeih dingah, Pathian he hawikomhnak ngeih dingah si nain kan buaibainak he kan i pehtlai. Kan thinlung hi Bawipa he ai pehtlai lo. Kan thinlung hi buaibainak he tu ai pehtlai. A taktak le a ngaingai ti ahcun zeitluk in dah Bawipa hi kai pehtlaih khawh la le zeitluk in dah Bawipa nih ka thinlung hi a tharchuah khawh lai ti kha kan ruah dingmi a si nain kan thinlung cu buaibainak he lawng te ai pehtlai ko. Cucaah tuchun zongah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu zeitluk in dah ka thinlung hi Bawipa he ai pehtlaih khawh lai i ka thinlung hi zeitindah ka ruahnak hi ai tharchuah khawh lai timi kha fak pin kan ruah hau ti kha Jesuh Khrih min kan sawm hna. Asi ahcun biahalnak ummi cu asi ah teh zingka kan tho le Bawipa nihin ah sualnak ka tuah nak hnga lo rak ka bawm tiah thla kan cam. Thla kan cam nain a rau lo, sualnak kha kan tuah ṭhiamṭhiam. A si ne ahcun thla kan cammi kha a lakka maw a si ne? Bia an ka hal lengmang. Zia thla kan cam ko ṭung. Bawipa, hihi tuah cu ka duh ti lo. Hihi cu thil ṭhalo a si, ka duh ti lo. Rak ka luatter ko tiah thla kan cam ṭung. Kan cam ko nain zei ruah dah tuah duhnak kan neih ṭhiamṭhiam? Zei ruang ah thla si? Kan thlacammi maw Bawipa nih a theih lo caah a si tiah an ka hal tawn. Bawipa nih a theih ko. Bawipa nih a theih ko. Na thlacammi kha a zaat rih lo caah a si. Na luat tiang pei thla na cam a hauh cu. Asiahcun Salm 160 le Salm 119 kha ka kau hmanh la. Salm 119, caang 100 le caang 60 le caang li ka rel lai. Salm 119, caang 100 le caang 60 le caang li. A dingmi na biakhiahnak ruangah nikhat ah voi sarih lengmang ka lom tiah a ti. David siangpahrang pa nih Bawipa kha a timi cu Bawipa a dingmi na biakhiahnak ruangah a ti. Bawipa a dingmi na biakhiahnak ruangah nikhat ah voi sarih lengmang kan lawmh ee. Nikhat ah voi sarih lengmang na sinah thla ka cam. Nikhat ah voi sarih lengmang Bawipa nangmah cu kan thangṭhat. Nikhat ah voi sarih lengmang Bawipa nangmah cu kan lawmh ti. Asicun bia kan hal tuah hna lai a tam tuk maw? Nikhat ah voi khat man thla na cam lo zeitindah na luat khawh lai? Siangpahrang David nih cun a siangpahrang thilthuam vialte kha ai phoih dih le Bawipa hmai a ra i a dingmi na biakhiahnak ruangah voi sarih lengmang Bawipa nangmah cu kan lawmh tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. David nih zei bantuk ziaza dah neih? Zei bantuk ziaza dah kan neih cio? Nihin ah kan zia vialte ai khat dihmi pakhat a um kan chim hna la mu. Nihin ah hin tu chun hi ka rak rami vialte hna kan zia pakhat ai khat dih. Nu zong pa zong nu le pa zong fa le zong kan zia ai khat dihmi cu telephone zoh hi si. Hi ah hin cun kan i khat taktak, kan lung ei rual taktak. Telephone zoh ahcun nu le pa zong fa le zong kan zia ai khat tuk. A tam tuk maw? Siangpahrang David hmanh nih a siangpahrang thilthuam vialte a phoih dih le Bawipa cu thangṭhat awk tlak a si kha a hngalh. Bawipa cu lawmh awk tlak a si kha a hngalh i nikhat ah voi sarih lengmang kan lawmh ee tiah a ti. A tam tuk maw? Voikhat te thla kan cammi in pei luat kan i timh cu. Voikhat thla na cam, sualnak na tuah rih ahcun i nolh rih, voi hnih cam rih. Voi hnih na cam zong i sualnak kha na tuah rih ahcun voi thum zong cam. Voi thum na cam zong i na tuah rih ahcun cam lengmang ko. Na luat tiang pei, na tei tiang pei na cam hau cu. Amen. David nih zei bantuk ziaza dah ngei? David cu thlacam nun a ngei. Amen. Thlacam ziaza a nei. Zei bantuk ziaza dah kan neih? Zei bantuk ziaza dah kan neih? Daniel nih nikhat ah voi thum lengmang Bawipa sinah thla a cam i Bawipa kha a thangṭhat ti. Amen. Daniel del ruk caang hranak ah Daniel cu a tuah tawm phung a si zungzal bantukin Jerusalem lei hoih in thlalawng pathum a um i cu ahcun nikhat ah voi thum lengmang Bawipa sinah thla a cam i Bawipa kha a thangṭhat ti. Nihin ah voi zeizat dah thla kan cam ve? Nihin ah voi zeizat dah thla kan cam ve? David siangpahrang pa cu voi sarih lengmang thla cam. Daniel nih cu voi thum lengmang Bawipa sinah thla cam Bawipa thangṭhat ti. Tuchun ah nikhat ah voi zeizat dah thla kan cam? Thluachuah co le kan duh taktak. Bawipa nih hong ka hmang seh ti le kan duh taktak. Luat le kan duh taktak. Dam le kan duh taktak. Sinain thlacam cu kan duh lo. Thlacam cu kan duh lo. Bawipa thangṭhat kan huam lo. Cucaah cun nifatin te na tuahmi cu telephone zoh lawng te zeitindah na ṭhen khawh lai? Ka nau le mino vialte hna zong Instagram an ti ma? Ka cu ka thei bal lo. Kha lawng te i na caan na hman ko ahcun zeitindah Bawipa nih an timhpiakmi cu na phak khawh lai? Zeitindah Bawipa nih an timhpiakmi dirhmun cu nifatin te telephone na zoh peng, telephone he ih, telephone he thawh. Nu le pa he ṭhut i bia i ruahnak hmanh in telephone he biaruah kan huam deuh. Pa le zong innchung khar ah nupi le fale he thlacam ṭinak in telephone Facebook zoh kan huam deuh. Nupi le zong cu bak va le he fale he hmun khat te ah Pathian bia rel ṭi in thlacam ṭi i tim lo in telephone zoh veve. Indiana kan upa nih a ka chawnh le ka nupi thla van cam piak a ti ziah ka ti. Ihkhun cung zongah a ka hoih duh bak lo telephone zoh le ti. Mak kho taktak. Cucu nifatin na tuah peng. Rian na ṭuan, na lawi bak le telephone. Na chantling tangah telephone na chia rih. Na tho bak le Bawipa ti zong ti lo bak in telephone na zoh. Na ih lai zongah telephone, na thawh zong telephone, na mang hmanh hi a ṭha lehlam. Na mang hmanh hi chiat tuk ding si. Fakpin khua ruat hna usih. Nan ni men la ka chim ah hin a cang cuahmah mi dawkaw si. Na tuah cuahmah mi si ko cu ka chim mi hi. Telephone kan duh khawh ning hi. Thlacamnak tlang ah khin mah hlan cu telephone chuh a um bal lo. Atu cu raw an ul cu aw biakinn ah cun zoh ngam lo ee. An va i din kar ah khan cu raw ul lio bak ah cun YouTube ah video an i zeih tawn khi he te rawl an ei mi khi ma ca an hngar hna le ti si ko la an paw ṭam le ma kha an zo lam mah cu rawn ul ei khawh cu si rih lo cu mu. Kan naupa pakhat cu rawl a ul bal lomi khi si le thlacamnak tlang ra le Bawipa nih ni 20 ni kha rawl ul seh ti. Ni 20 ni kha cu Bible a rel lo paoh le a ei mi rawl ul a dih a ei ding paoh a ṭial le pala sau khat bak si. Bible hlah maw note a lak te na laka zei thla ka ei la timi lawng te bak a rak ṭial ko. Telephone kha kan fimpiak hna kanmah nupa nih. Kan fimnak zong bak kha an theih le ta ko. Kan um lo kar ah khan an rak lak ṭhiamṭhiam le. Ka dawt nih khan ah si kho ti lo ti le. Tawh zong kha si kho lo ti le. Code number chiahmi plastic a bawmpi khi a lenglei in a lang ṭungmi on ah a number lawng on khawhmi khi a cawk le. Maka cu an telephone cu a chiah dih. Zarhpini hi kan tonghter hna. Zarhkhat ah hin zarhpini pumh dih han kan tonghter hna. Pumh dih bak hin cun an hong kan dawi cang telephone lak ah khan. An hong kan dawi le kan in mobile hum te cu si le dawh chommi inn te hun chommi inn te khi si cu coka zong cu hme te kan khat dih. Nan thil zong vai thleng hmasa u law, nan thil thlen dih zong van ra ko u ka ti hna zong ah khan kan phone kan ngai tuk an ka ti. An nupi le zong kan ngai an ka ti bak lo. Kan phone kan ngai tuk an ti. Mino zong an nu le an pa kan ngai an ti bak lo. Tlang ah thla hnih thla thum an um i kan nu le kan pa kan ngai an ti bak lo. Kan telephone kan ngai tuk siama men ku hong kan pe zazok ko an ka ti. Nifatin te na tuah pengmi na thlen hlan lo chung na nun ai thleng la lo. Nifatin te na tuah pengmi hi na thlen hlan lo chung na nun ai thleng la lo. Telephone na zohmi kha Bible rel thlacam in na thlen hlan lo chung na nun ai thleng hrimhrim la lo. Ah, anih thlacam cu hlawhtling tuk thla kei camter ahcun Bawipa nih a thlacamnak aw a ngaihpiak lai i kei thleng lai tiah na ruah men lai. a man ve ko e. Bawipa nih cun a tuah khawh taktak ko. Mi pakhat nih thla an i campiaknak thawngin na nun vialte hi ai thleng dih kho ko. Sihmanhsehlaw khat te khan Bawipa nih rian a ṭuan peng lo. Cucaah cun na tuah pengmi kha na thlen a hau. Kannih thlacamnak tlang khi zingka ah paruk in pasarih kan i pum. Pasarih in pariat hi biakinn saknak dingmi hmun a ummi cuka cun nazi pakhat cung Pathian bia phuan in kan hel. Cu hnu ah pariat in 11 tiang Bible rel si nazi pathum chung. 11 in pakhat tiang i dinh si, pahnih in panga tiang Bible rel ṭhan si. Panga le 50 in paruk le 50 tiang thlacam si. Pasarih in zan ah pariat le cheu tiang pumh si ṭhan. Pariat le cheu in thlacam si ṭhan. Cucu nifatin te kan tuah pengmi si. Cucaah na tuah pengmi kha na thlen lo ahcun na nun ai thleng hrimhrim la lo. Zei ruangah kan tuah pengmi hi mi a lem cu kan chim hna la mu. Zeitluk in dah kan tuah pengmi mi a lem te cu kuak kai phiat kho lo ti te hna hi lih a si. Na tuah pengmi kha na thlen duh lo caah si ko. Kan upa nih crusade kan tuahnak a ka chimmi cu ah Bawipa nih kuak a ka teipiaknak kong hi tette kan khan la a ka ti. Le e ka ti le ka ngeih la timi cu kuak a rak zu tukmi ka si ti. Na palian sia Ṭial Lian Thang kha a rak ra ti. Kuak a zumi cu thawngṭha nan ngai la lo nan kuak bawm kha nan hlonh hrim la tiah kan ti ti. Ngaih le ka duh tuk tikah khan kuak cu le ka duh tuk ngaih le ka duh tuk le ka thinlung he ai pai a ti. Kuak maw kai thim la thawngṭha ngaih le kai thim la timi ka ai pai ti le a donghnak cu ah ka ti le ka kuak cu ka hlonh bak ti zumhnak in. Mah kan Pathian bia ka ngai i mah cun Bawipa nih cu ka kuak duhnak vialte cu a ka lakpiak dih i mah bak cun Bawipa nih teinak a ka pek ti amen. A hlonh a hlonh hnuah Bawipa bawmhnak a ra. Duhnak taktak kan nei maw nei lo ti hi Bawipa nih a kan zoh. Luat duhnak taktak a ngeimi kuak hlonh ding ai ready mi zu hlonh ding ah ai ready mi hna cu Bawipa nih bawmh lo um hna lo. Na kut i na kan chung paohpaoh cu Bawipa nih a lak an rak in chut la lo. A thaizing kha sathahnak thaisun ah ka ṭuan ti. I din caan paoh ah khan kuak a zumi pawl paohpaoh kha kuak kan va zuknak ti khi hmun a um ti. Kuak ka zu bak ti lomi cu pumh eh sorry pumh eh pumh ka ti cang cu rianṭuan kan van i dinh bak ah khan ka chuak ve ti kuak zukmi kha ka chuak peng nak cu a lem ko cang cu a tuah pengmi kha kuak va zuk nak cun ka chuak ve le ka kut bak kha ka ti ti le ka van zo cu ah ka ti le ka lut a ti. Cu tu cun voi thum tiang ka um ti. A thaizing zong cu ka chuak ṭhan le ka kut cu hitin ka ti ṭhan le ka zo le ah ka ti le cu tu cun voi thum tiang ka um e ti. A ruang cu a rak tuah pengmi a si caah khan a tuah ti lo hmanh ah a lem ti kha ka chim duh bia si. Cucaah cun na tuah pengmi hi na thlen ahcun na nun ai thleng hrimhrim la. Nain na tuah pengmi kha na thlen hlan lo chung na nun ai thleng la lo. Cucaah tu chun ah Jesuh Khrih min thazaang pek kan duh ko hna. Kan tuah pengmi hi thleng ding in Jesuh min in kan sawm hna. Amen. Cucaah cun thlarau lei ah a ṭhangmi si kan duh ahcun thla kan cam a herh, Bible kan rel a herh. Thla na cam ko, Bible na rel ko i na luat rih lo ahcun a za rih lo ca si. Cam rih ko, van rel rih hmanh. Na nunnak ah Thiang Thlarau nih teinak, luatnak an pek hrimhrim ko lai ti zong kha tuchun ah nan sinah thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Taktak ngaingai kan chim si ahcun bawlung chuih a thiammi si kan duh ahcun bawlung chuih kha kan cawn peng a hau. Kan cinh peng a hau. Caan tampi kan pek a hau. Bawlung chuih ah a thiammi si, minthangmi si kan duh ahcun kan cawn peng, kan cinh peng a hau. Caan tampi kan pek a hau. Cu bantukin thlarau zongah a puitlingmi si kan duh ahcun thla kan cam zungzal a hau. Bible kan rel hrimhrim a hau. Bible hi rel ko, thazaang kan pek hna. Cadang cu kanmah nih kan relmi tiang lawng si. Bible cu kan rel zat in Bible nih hin kan nunnak hi a rak kan rel ve ko ti kha thazaang pek kan duh fawn hna. Zeitindah telephone lawng te kan zoh ko ahcun zeitindah kan nun cu ai thlen khawh lai? Zeitindah hawi cu kan tluk khawh lai? Zeitindah ca kan cawnmi zong kan thiam khawh lai? Cucaah cun fak pin khua ruat hna usih. Kan i hngalh ko kanmah tein. Kan tuah la kan timi kha kan tuah tawn lo. Kan tuah la lo timi kha kan tuah tawn. Cu ruangah cun kha kan tuah la lo kan ti a kan tuahtertu kha sualnak a rak si. Cu sualnak tuah dingah cun a kan namtu hi a rak um hrimhrim. Atu zong thlacamnak tlang ah khin mi tampi Bawipa nih a rak thlah hna. Baibal a rel i thla a cammi nun cu ai thleng bak. Ni 40 rawl a ul cio ciomi hmanh ah hin nifatin te Pathian bia a eimi le thla a cammi cu an ṭhawn ni hi khuaruahhar a si. Bawipa nih teinak a pek hna. Bawipa nih ṭhawnnak a pek hna. Bawipa nih thazaang a pek hna. Zeitindah nikhat hmanh thla kan cam lomi hi kan luat khawh lai? Zeitindah Bible hmanh a kau kan kau duh lomi hi, Bible hmanh kan rel duh lomi hi, zeitindah teinak cu kan hmuh khawh lai? Atu kan pastor nu nih khin voikhat cu a kau i Sister Meng a ka ti hawi ka ti Bawipa nih a luan mi 2016 ah khan si a tlawm bik Bible hi voi 100 rel si an ti e tiah a ka ti. Voi 100 e ka ti lo aw a ka ti. Bawipa nih a tlawm bik ti mu a tam bik ti lo mu a tlawm bik voi 100 rel si an ti e a ka ti. Ha voi 100 cu zeitindah ka rel cawk khawh lai ka ti le na no tuk rih a ka ti. Bible voi 100 ka rel ah kum 8 la cheu ka rau a ka ti. Atu hi a voi 300nak ka rel cuahmah lio a si tiah ka ti. Atu hi ka um ṭimi mu ka Korea ka pastor nu nih hin atu hi a voi 300nak ka rel lio a si ti. Voi 100 hi kum 8 la cheu ka rau ti la voi 200 cu ai lim cang la atu hi a voi 300nak ka rel lio pi a si e ti. Cu ahcun atu ah hin in hal hna ning law Bible caang khat hmanh nih a zah lomi nan um la. Nizan ti ni a Salm 23 kan ngakchiat lio bai kan zah cangmi ka chimter hna la an zah lo. Zei bantuk dirhmun dah kan phak cang mu? Cucaah cun pei zumhnak kan neih khawh lo cu. Pathian bia hrimhrim kan nei lo. Kan thinlung chungah Pathian bia hrimhrim kan nei lo. Bible caang khat kha pastor nu nih thlacamnak tlang a kan pek. Caang khat kha kan pek le nazi pathum nan chim la tiah kan ti. Bible caang khat kha nazi pathum nan chim la kan ti. Bible caang khat nazi pathum chimmi kha kan nih Laimi cu zei ruang ah Bible caang khat hi nazi pathum chung a kan chim ti bak si a kan chimter ti si. Ma cu a kan chimter mi cu Ngai hmanh u, rul le tlang ngai kong man lamh khawhnak ṭhawnnak le nan ral ṭhawnnak tei khawhnak kan pek hna caah khan zeihmanh nih an ti kho hna la lo timi kha nazi pathum a kan chimter le a sau cu a sau pah ve an mawh ve lo voi thong hrawng si cang cu mu nazi pathum kha voi khat cu kan ṭapa pakhat nih khan mengku a ka til hawi ka ti ah nan pastor nu hi Bible dang a thei lo maw ka ti. Tuak hmanh u. Bible dang a thei lo lo maw? Mi hi a rul a tlang ngai kuang lawng te hi a kan relter ti. Ah, ziah Bible dang cu a theih la lo. Bible hmanh atu a rel a voi zathumnak a simi nih Bible cu ziah a hngalh la lo. Ah, va kan chimh piak. Bible dang hong kan relter cang seh. Mi cang khat rumro thla khat ka um cang le ni khat i nazi pathum chim peng hi a dang deuh hong kan pe cang seh tiah va chim a ka ti. Le e ka ti le pastor nu cu ka va chim. Pastor, Luke dal hra cang hlei kua rel hi sau tuk an rel cang le Bible dang an duh cang e tiah ka ti. Si cun thla ka cam ta la ti. Thla a cam e a ka timi cu Bawipa nih rel rih ko hna seh a ti ti. Ka va chim ṭhan hna le kan zah cang rel hau ti lo an ka ti. Kha zei ruang ah dah an rel a herh rih tiah a ka ti. Kha phi cu si kha voi khat thla kan cam mi a za maw za hlah. Voi khat Bible kan rel mi a za maw za hlah. Zei ruang ah dah zat lo ti. Rul le tlang ngai kom han lam khawhnak ṭhawnnak le nan ral ṭhawnnak tei khawhnak kan pek hna ca zeihmanh nan ti kho hna la lo ti. Nihin ni tiang rul le tlang ngai kuang simi an zu, an kuak, an sahdah cu an tei khawh rih ṭung lo ti. An tei khawh tiang an phuan a hau tiah Bawipa nih a ti ee ti. Cucaah cun chim hna, hi Pathian bia hi pehzulh tein phuang rih hna seh tiah Bawipa nih a ti tiah a ti. Pehzulh tein an van phuan ciammam cu lungtak te le pehzulh tein a phuangmi hna nih cun luatnak an hmu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah voikhat thlacam lawng a za lo. Pehzulh tein thla kan cam a hau. Voi voikhat te Bible kan kaumi le Bible kan relmi a za lo. Nifatin te kan rel a hau. Biakhiahnak tuah. Biakhiahnak tuah hmanh. Nikhat ah hin Bible hi chapter pahra ka rel la ti law thla khat ah hin na dih la. Chapter pahra ka rel lai tiah nangmah le nangmah kha biakhiahnak i tuah hmanh. Ka nau le hna siangkaimi nan si nan ca tam tuah cun nikhat ah chapter pakhat te zong ka rel hrimhrim lai timi biakhiahnak tuah hmanh u. Cu cun pei kei zong biakhiahnak ka tuah ve cu. Chapter pahra pe kei ka rak i thok ve ko cu. Bible hi nikhat ah a tlawm bik chapter pahra ka rel hrimhrim lai timi biakhiahnak ka nei. Caan ka ngeih zong ngeih lo zongah ka rel. Chapter pahra nikhat ah ka rel lo chung paoh a it hmanh ka it lo. Thla khat ah ni lim lai. Genesis biathlam tiang hi. Cu hnu cun Bawipa na ka zaangfah le nikhat ah atu cu chapter 40 tiang ka rel lai tiah biakhiahnak ka nei. Cucaah thazaang kan pek ve hna. Thazaang kan pek ve hna. Nikhat ah nu le pa hna zong kan mit a ṭha lo nan ti na phone cu nan zoh kho tuk ko. Cucaah cun Bible rel u tiah thazaang kan pek bak hna. Thla cam u tiah thazaang kan pek hna. Atu i ka luat lo na timi na ing a chiatmi te hna, na zai tukmi te hna hi cu nikhat ah thla na cam Bible na rel ahcun na luat thluahmah ko lai. Amen. Na tei thluahmah ko lai. Na luat thluahmah ko lai ti kha thazaang pek kan duh hna. Kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.